Yang kau nempelan sih dawat di situ toh. Si dawat tempelan lebih itu udah ukurannya ibu ya. Hah? Dawat di situ. Lah, langsung dawat di situ gue. Untuk dia yang nolak keton. Gue lu beli dawat di situ kasih tendak ya. Ukuran lebih dari dawat. Kasih dawat kalau lebih sengaja tapi nasi tidak pas. Si dawat di sini, si dawat pas si tidak lebih. Kayak gue gimana? Tapi kan si dawat kayak mau numpang masih tidak. Kasih tidak terus si numpang di dawat, nah numpangnya kurang tidak. Ya, kon aja motong siji, jadi motong sing matang dawat dhisik. Karena boleh kerja ini orang motongnya kabeh.